Baik, Bapak Ibu, mari kita mengawali Isra Mi'raj kita dengan bersama-sama bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد. صلى الله عليه، صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Semua. صلى الله. صلى الله عليه. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام، يا رسول سلام، يا نبي سلام، صلوات الله. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah ibu-ibu yang hadir ini wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Amin ya rabbal. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Ketua Takmir Pembangunan Masjid Nurul Ma'arif, Kelurahan Pajalele, alena Bapak Haji Anis. Insya Allah, apa terruki onna manre lo ko bolana beliau. Ya, rasa pokoknya sedih doang nih. Makasih banyak, guys. Iya, insya Allah. Yang kami hormati, yang kami muliakan, para imam yang hadir, imam kelurahan, imam masjid, pegawai syara yang hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat yang kami hormati, yang kami muliakan, majelis taklim yang hadir. Mudah-mudahan insya Allah tudang-tudatta iwenniwi mancaji tudang-tudang napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Aja na tomaitta. Pai je tu cara mai tania je tu ittana. Di, Bu? Ibu? Namu je tu maponco mi ko tama maneng moi, betul? Daripada malampe na tama setengah maja. De? Oh, Ibu. Kira-kira kenroi tapoji? Maponco e ga, yarega malampe e ga? Malampe e. Taulle moga? Maksudna tapaham moga matu? Maitta ga mani maccarama na matinro mi. Iya. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Makanya Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya ri siddi onroang naseng Nabitta, yaltamisu fihi ilman, nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, nia'na melo ilo mattuntu paddissengeng. Makkedai Nabitta, "Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana aja talukui, Pak, Ibu, insya Allah. Iya, makkedai Nabitta, justru iya na jokka-jokkana aja ta yang akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasul? Barang siapa di antara umatku, naseng Nabitta, nasalaiwi bolana. Niatna melo ilo mattuntu paddisengeng, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaatna. Insya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro ki aja. Oh, Pak. Oh, Pak. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna? Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna? Aja na, Pak, 1000 rakaatna. Qabliyah ba'diyah lagi, qabliyah ba'diyah. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak. Wih, maka watang pigau. Betul? Ih. Engka memang toje tau. Pura memang toni naputar sandala'na. Napangoloi-oloi. Nappa assalamualaikum lo tau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintue. Ki. Madde. Ini, Pak. Ibu. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna? Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna, Bunda? Alhamdulillah, tuda-tudatta iwenniwi. Makkedai Nabitta, pada ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Ini yang kedua. Yang ketiga, makkedai Nabitta, ternyata iyana tuda-tudatta iwenniwi, tuda-tuda kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Mapparangka, Ustaz? Nasaba magi, iyaro Puang Allah Ta'ala sakiriona mite atanna tuda-tuda sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kan? Malaika. Kan? Kare Puang Allah Ta'ala, kope? Malaika. Engka tu atakku ko Masjid Nurul Ma'arif, Pajalele. Sipulu-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabbi malaika. Masya Allah. Malaikat menyaksikan duduk-duduk kita pada malam ini, Pak Ibu. Iya. De nasabbi bawaki malaikae, tapi nailo doangangi malaikae. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Tuhan kami. Sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama okko Masjid Nurul Ma'arif, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan masjid itu, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Depa tasalaiwi masigitta, Bu. Depa tasalaiwi masigitta, Pak. Pura yaddampengi dosata ko Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe he, tania dosa loppo. Dosa beccu mi. Oh, Besti. Dosa beccu mi. Ustaz, kalau dosa besar itu bagaimana caranya Allah ampunkan? Pekkogi carana, iya ko iyaro dosa loppo, melo naddampeng Puang Allah Ta'ala. Ita biasa. Biasa mana mungkin moto tangnga benni, Pak? Apa? Apa? Semangat giji. Biasa mana mungkin moto tangnga benni? Alhamdulillah. Oh, Besti. Biasa mana mungkin moto tangnga benni, Bunda? Moto ki maga? Teme? Weh, tabe, tabe, Bunda, de, tabe, Pade. Sebelum massempajang tangnga benni ki, sempajang tahajud. Tapi maka dianjurkan untuk melaksanakan sholat sunnah taubat. Ya, tabe. Apalagi menghadapi bulan Ramadan. Napa onnang alena tomatoatta? Ya. Salah satu amalan untuk menyambut bulan suci Ramadan itu adalah membersihkan diri kita. Dengan jalan bagaimana? Memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sebelum massempajang tahajud ki, Bunda, sebelum massempajang tahajud ki, Pak, awali dulu dengan sholat sunnah taubat. Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi. Iya ko de tapale bahasa Indonesiana, bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. Iya ko de sitapahangi pa bahasa Indonesia, tapa bahasa Pajalele. Ini mani. Iya. Akkeda Puang, melo ka massempajang sunna ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di rakaat pertama makkeda gurutta bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafirun. Tapala maneng mo kapang Al-Kafirun? Apa? Tapala mo Al-Kafirun? Cuma hati-hati ki ko tabacai. Iya, hati-hati ki ko tabacai, Bunda. Hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun, Pak. Biasa de namelo lettu, ko takkalu-kalu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنا. Hati-hati ki ko tabaca, Pak. Nasambungi jamaahna monri gure jamaahna salakum. Massempajangi sibawa bainena. Makkeda bainena, "Pak, sekali-kali kita sholat berjamaah di rumah." Makkeda lakkainna, "Oke sih." Mabbanni lakkainna we, makkeda bainena, "Masya Allah. Macam matoji pale ambo'mu na mabbang." Pura mabbang nakamai, pura nakama, naobbi manenni bainena, "Lono mai na he, lono mai sayang. Toma sempajang berjamaah." Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Ya Allah. Alhamdulillah. Sukkuru paga punnai lakkai we, macca paja paja mancaji imam." Nabaca Fatihah, depa na makkatabbere bainena, millau doa mopi, sukkuru mopi, "Ya Allah, Masya Allah." Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nappani melo makkatabbere bainena, tapi nangkalinga jolo pangumpue, naseng aga je matu nala pangumpu ro ambo'mu ro. Nalai Qul ya ayyuhal kafirun, makkeda bainena, "Oh, mateni." Iya mana ko takkalu-kalu matu ambo'mu. Akkua memang. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkeda bainena, "Oh, mateni." ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد. Gore bainena, "Salakum." Giling si lo monri naseng, "Iya je." We, nasambusi. Lakum dinukum waladdallin. Makkeda bainena, "Oh, depa nasadar ambo." Jadi hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafir. Yang kedua, di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Ikhlas. Iya ko de tapale Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Iya. Setelah itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko to pura naroko sujud mabbarasallanni, okko ini intina sempajang toba ibu. Angkat tangan kita mohon kepada Allah. Sininna dosana lanro aleta mohonkan kepada Allah. Dosana jaritta, dosana matatta, pokokna apa mulai dosana cappa biluatta lettu ko cappa kajeta, mohonkan kepada Allah di salat sunnah taubat. Ya Allah, ada poeng kasi dosana, kasi limakku kasi Puang. Biasa ka kasi lo pasae kasi Puang, lele makasi coba-coba rambutanna kasi tau rambutan. Ayo Bu, biasa ki. Ayo Bu. Biasa ki. Jujur-jujur nih, biasa ki. Ayo. Dosa loppo iya tu, Bunda. Ayo cukka. Ayo cukka. Macukka maneng, massoni. Tabe-tabe dosa loppo itu, Bunda. De' tapappisaui. De'. Mega ke paddara ko? De' tu ka paddara ko, de'? Omega. Tabe, Pak. Illa yoko Puang Allah Taala, makkeda, "Puang, taddampengeng kasi dosana, kasi limakku kasi Puang e." Biasa ka kasi lo dara e Puang, de' nengka ko matana kaluku, tuli biccang kaluku rewa kasi. Tabe, tabe. Biasa ki? Oh, Pak. Biasa ki? Oh, mitta. Naseng anunna dia keluarga, tania anutta. Naseng daripada bonyo bawangi tania anutta. Kecuali tatalipongi. Bawaki HP lo ko de, halo. Pak Haji, engka ji wita ro kalukutta tadenna. Weh, talani. Nappa ni tala. Halal itu. Tapi iya ko de. Tapi. Iya, tapi, Pak. Ko to melo mabbicara dosa loppo, Pak, engka siddi panrita, Pak. Panrita loppo. Ulama besar. Iundangi lo mabbaca doang. Purana baca doa, purani manre, lisuni di dalam perjalanan, ternyata engka pale tale mua okko isinna. Nasulla ilila de namelo leccu. Nami cedde'mi, Pak. Napole ro jajue, nappa nabbiangi ro jajue. Ternyata inilah yang menjadikan beliau ini disiksa oleh Allah selama 40 tahun di alam kuburnya. Gara-gara apa, Pak? Passalle issimi. Apalagi ko kaluku. Apalagi ko loka. Apalagi ko rambutan. Makanya, mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya Allah, taddampengeng kasi dosana, kasi matakku, kasi Puang. Iya, na kasi matakku, kasi Puang, wih, pakapiling-piling, kasi lakkaikku, kasi Puang. Kamata-matai. Ibu, oh, Besti, mohonkan ampun mata kita kepada Allah. Iya, na tu matatta itu, Bunda. Iya. Apa mulai kasi ele, nasalai bolai lo sappakangi dalle hallala. Aga nasappakang, Ibu? Apa lo nasappa? Doi. Masessa tu kasi uranewe, lakkaitta tu, Pak. Tapi tabe, Pak, parellu to tapahang, Pak. Memang tugasta idi uranewe sappa dui. Apa? Apa? Memang tugasta pale itu idi uranewe sappa dui. Iya. Tugasna makkunraie apa? Cappu dui. Memang, memang, memang. Apa kata Imam Al-Ghazali? Tusibul mar'i bi sifatil agniya. Iya, parellu tapahangi, Pak. Engka tellu sipa'na makkunraie, Pak. Iyana sipa'na makkunraie wajib untuk diketahui kita ini laki-laki. Makanya Imam Al-Ghazali satu, tusibul mar'i bi sifatil agniya. Iya tu makkunraie massipa' tau sogi tu. Iya, Pak. Agi-agi naita itu makkunrai itu melo nelli. Betul? Tangkalinga, Pak. Pakko memang to ya. Sifatnya memang perempuan, Pak. Pak belanca, massipa' tau sogi. Agi-agi naita itu melo nelli. Iya. Apalagi makkokkoe makkunrai, Pak. Na de' nasalai bolae, nalessiki inreng. Iya. Budi? Iya. Massopi si. Iya. Mario gammaki makkeda, "We, we, sukkuru kaiya punnai bine, de' nangka nasala-salai bolae." Iye. Tapi mabbarutu itu. Pake. Nappa macca ko melo yangka pakena, nasalai jolo bolae. Nasaba, "Pak, iya jolo tasalai bolae ya." Ka jolo ko tu bolana indo e sidampa e. Wih, 10 menit. Assalamualaikum. Lo ibuka pintu. Pake. Siaga ellinna 305. Ah, 305. Makanya tabe, Pak, aja ki nangka nasalaiki dui. Asessaki tu. Memang sifatnya perempuan itu tusibul mar'i bi sifatil aghnia. Ini yang pertama. Yang kedua, tusibul mar'i bi sifatil gulam. Iya tu makkunraie, Pak, massifa anak-anak tu. Te, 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 te. Maksudnya apa? Iyaro anak-anak iya ko micai, ale bawanni accule-culeang. Paja micai. Tapi ko bangsana maneng iya besti-besti micai. Bawa-bawanni ko pabbalu lawang. Paja itu. Iya to tu makkunrai, Pak, tabe. Iya ko semma-semma bolomi makkunrai, Pak. Tasuroni mappakeang, tabawa lo ko toko emas e, toko lawangnge. Paja itu lasanna, betul? Tanggalinga, Pak. Jadi iya ko malasa-lasa cedde mi makkunrai, Pak, okko boleh. Aja mu tabawa lo rumah sakit langsung aja. Tabawa okko tu, pabbalu lawangnge. Paja malasa itu. Tapraktekkan gare, Pak. Yang ketiga, tusibul mar'i bi sifatil umara. Sifa'na makkunrai itu masih papparenta. Parellu ipahangi, Pak. Liwa matto tu parentana monri. Tuda-tudaki tu matu makanja-kanja dicurangi. Oh, Pak. Alako jolo kanu ya, ko tu sange. Depa tu lettu matu. Pak, ala to. Depa, ala to. Biasa ki, Pak? Biasa ki ngaji? Biasa ki, Pak? Jujur bawanni, na pada-pada maneng ki korban tu, Pak. Iya, ko maneng muki, Pak, pada-pada ki. Iya. Wih, ternyata masifa'na makkunrai makko matu. Makanya tabe, Pak, Ibu. Iya, ko de mato tapahang, ai. Tuli malaga ki asso-asso ko boleh. Nasaba memang makko mato sifa'na makkunrai, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik. Iya, aja na tamitta. Wih, setengah ni 10. Napa gani, napa pendahuluan, Pak, ya? Ya? Depa to tama ko miraja, iya. De na mariga? Oh iya, tabe. Itu tama na pale. Atna adalah ni. Oh, Ibu. Magi ro ko to mammaulu, maka ega tau? Ya? Iya ko to mammiraja, wettunna mammulu te koe, makko keganna tau. Magi ro? Kira-kira apa jawabanna, Pak? Dega tallona? Cocok mato. Tapi ternyata, Pak, jangankan kita orang Islam, ri wettunna lahir baginda Rasulullah, jangankan orang Islam, orang non-Islam saja gembira karena lahirnya baginda Rasulullah. Tapi, Pak, ri wettunna jaji Nabitta, rumput yang mati saja hidup, Pak. Ya. Tuo ro serri matewe, Pak. Yang mati saja dihidupkan oleh Allah karena hadirnya baginda Rasulullah. Makanya wajar iya tu, Pak, Ibu, iya ko to mammaulu na make ga tau. Sebab kenapa? Mario nasaba memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajar ko mega tau. Riolo lagi Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Goso, Abu, ai, pokokna Abu-Abu. Mario maneng karena kelahirannya baginda Rasulullah. Iya, Pak? Karena lahirnya baginda Rasulullah. Makanya kalau diperingati hari Maulid, pasti makai ga tau. Apalagi ko engka to. Maka tosi pale ko to mammiraja, degaga tau, makurang tau. Ternyata itu miraja e, Pak, de memang to natama akal. Tabe. Isra Mi'raj itu tidak masuk akal. Bahkan makkedai Nabitta ri wettunna poleni subuh, napodangngi Abu Jahal, "Abu Jahal, saya tadi malam bertemu dengan Allah." Makkeda Abu Jahal, "Ih, malasani Muhammad ini. Taroni Muhammad, upasipulungangko tau. Iya ko sipulung manenni tau, enre ko, accurita itu pengalamanmu." Menre'ni Nabitta mau sipulungi tauwe. Naik baginda Rasulullah. "Saudara-saudaraku, tadi malam jam 8, saya berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa saya naik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Langit ketujuh, saya tembus bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha. Tiga kelompok manusia pada saat itu yang ada di depan baginda Rasulullah. Satu, yang tadinya Islam menjadi ragu terhadap Islam, nasaba makkedai, malasani Muhammad ini. Dena nawedding tapperi. Tama kepala akkalang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Siwenni mi itu mulai. Mas pesawat ki lagi sampai 6 jam. Ai, ragu na iya okko sellang. Satu. Yang kedua, yang tadinya Islam kembali menjadi kafir. Aja memang atau kafir e. Makkedai, hore, Muhammad sudah gila. Masya Allah. Begitu tidak masuk akalnya itu Isra Mi'raj, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya saya yakinkan hari ini, malam ini, yang hadir pada malam ini adalah mereka yang bagus, yang luar biasa imannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Sebab hanya orang-orang yang berimanlah yang hadir melaksanakan Isra Mi'raj. Nasaba magi iro Mi'raj e anu de natama akkalang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya saya bisa pastikan, makkeda iya hadir ri wenniwi, to makanja maneng teppe'na ko Puang Allah Ta'ala. Bukan persoalan kue, iya apa tu beppae, iya gara-gara wi, ai. Melliki okko pasae ta 50 sebbu na jinna ni, betul? Iya, tapi bukan itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oke. Ero pertama. Yang kedua, magero naipamiraja Nabitta, Ibu. Pada saat itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih sangat luar biasa. Nasaba magi? Pada Isra Mi'raj dikenal dengan Yaumil Huzni, tahun kesedihan baginda Rasulullah. Masse nyawana Nabitta, nasaba yang pertama meninggal pamannya, dan yang kedua adalah istri beliau, Siti Khadijah radhiyallahu anha. Iyana ri wettunna mate Siti Khadijah, masya Allah. De naulle mallupaiwi bainena Nabitta. Padahal yakko melo pikkiriki, Pak, iyaro Siti Khadijah akkatelluni janda. Pai, pai. Apa? Akkatelluni janda. Siti Khadijah tiga kali menjanda. Yang kedua, Siti Khadijah lebih tua daripada baginda Rasulullah. Tapi luar biasanya baginda Rasulullah. Setiap meloi matinro, mateni Siti Khadijah. Setiap meloi matinro, nama yang selalu beliau sebut itu adalah Siti Khadijah. Bahkan makkimpuri Siti Aisyah. Nasaba iyako matinro-tinroi Nabitta ko poppanna Siti Aisyah, iya. Tuli nateppui Siti Khadijah Nabitta, makkeda Siti Aisyah, "Magi je natuliro baine tuamu naseng muingerrali?" Makkeda Nabitta, "De mato kulle mallupaiwi Khadijah, Aisyah." Mompoi pakkutanae. Oh, Ibu. Oh, Besti. Magero Siti Khadijah de nayulle mallupaiwi okko Nabitta? Tangkalinga muna, iyana tabawa rewa e. Tellu masalahna. Tangkalingai. Satu, iyaro Siti Khadijah de yulle mallupaiwi okko Nabitta. Nasaba iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan suaminya, tidak pernah membiarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makan sendiri. Akko moki garo? Hei. Hei. Akko moki garo? Sabaraki, Pak. Sabaraki, Pak. Tabe, tabe, tabe. Tabe bunda, tabe bunda, taparessa aleta. Ternyata Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Nasaba iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan Nabi makan sendiri. Tuli nasibawangi. Ya, puji makkunrai makkokkoe we, Masya Allah. Oma. Wi, nagorai pampa mi lakkainna. Weh, nang apa tu ale, angka tu kanan rewa, kores kuker. Iya tu akkaja sibawa pakanrani larang tu lamarie. Iya ko pura ko manre, bissai pennemu. De'to gaga makkoro ko Pajalele, Pak? Hah? Engka? Kenre, kenre, kenre tonna, kenre tonna. Weh, opa. Opa. Tabe millau tulunga iya ko engka makkunrai okko Pajalele makkoro, Pak. Millau tulunga aja tasalai, aja tasalai. Aja tasalai. Aja. Iyaga pale, Sas? Tambaiwi. Tapi tabe pae, opa. Opa. Hati-hati ki makkokkoe, Pak, hati-hati ki. Persoalan tambah-tambah, Pak, hati-hati ki. Iya, melo gamaki tambai beneta, Pak, hati-hati ki makkokkoe. Tai mapparingerrang mai, mapparingerrang mai. Tanggal 2 Januari 2026 berlaku undang-undang baru. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang baru. Salah satu yang ada pada undang-undang itu menjelaskan tentang suami yang nikah siri dan poligami. Bisa dipidana, ancamannya 6 tahun. Pak, Barang siapa suami menikah, nikah siri, nikah subuh-subuh, lalu dilapor oleh istri sah, maka sekarang, Pak, langsung polisi melakukan penyelidikan dan penyidikan. Oh, Besti. Syukur ki sekarang Bunda Besti, negara hadir untuk melindungi ta. Masya Allah. Iya. Tidak dilarang nikah siri, Pak, tidak dilarang. Tidak dilarang berpoligami, tidak dilarang, Pak. Tapi harus ada tanda tangan hitam di atas putih oleh istri sah. Tapi melo ka makkutana, Besti, melo ki ga mattanda tangan ko melo botting bapak e? Aja dulu, tangkalinga dulu. Oh, Ibu. Melo ki ga kira-kira mattanda tangan ko melo, ya, ya. Itu, itu, Pak. Hati-hati ki makkokkoe, Pak. Iya. Jadi makanya tabe Bunda e, iya ko makalaing-laingi taita kedo-kedona bapak e okko bola e, aja muna maladde tategur, iya menro tapudangi. Weh, weh. Tahu. Iya. Iya, napudangi. Weh, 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 weh. 6 tahun tu. Manre gratis ko 6 tahun. Hati-hati ki makkokkoe, Pak. Iya. Ya, apa tu riolo, Dek? Boh, ya ko nikah siri ki. Ha, apa? Nah, iya punna doi. Ya, makkokkoe. Hati-hati ki makkokkoe, Pak. Iya. Dena na makkedai kasi makkunrai, terri-terri meni. Bunda sekarang langsung lapor. Engka na undang-undang barunna. Sessa kita. Sessa ni. Iya. Yang punya niat untuk menambah istrinya, Pak, mulai malam ini, Pak, urungkan niat, Pak. Iya, tabianni, Pak. Pak. 6 tahun lagi. Hati-hati ki. Ini satu. Yang kedua, iyaro Siti Khadijah de nayulle mallupai ko Nabitta. Nasaba iyaro Siti Khadijah, Bunda, tidak pernah minum kalau tidak satu gelas dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya. Akko moki garo? Ayo. Iyaro Siti Khadijah de namelo minung ya kota de nasiddi kaca sibawa Nabitta. Bahkan istimewanya Siti Khadijah tuli nasappai bekas timunna Nabitta. Oh, iya. Akko mokki garo? Wajar memang tuh. Nallupaiki bapa'e. Yang ketiga, yang ketiga, ya, tabe Bunda. Iyaro Siti Khadijah de nayulle mallupai ko Nabitta, nasaba iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah mandi sendiri. Ayo, Bu. Biasa mau ya? Ai. Dinangka ngaji? Ya, tahu, Pak, ya? Iyaro Siti Khadijah dena. Assala dia Nabitta musti sibawangngi ko Siti Khadijah. Inilah yang membuat baginda Rasulullah tidak lupa kepada Siti Khadijah. Oh, Ibu. Ibu. Meloki kepada Siti Khadijah. Magai? Oh, Besti. Meloki kepada Siti Khadijah. Mandi bersama. Weh, tabe Bunda, iya tu suami itu adalah titipan. Apa? Apa? Istri itu adalah titipan. Suami itu adalah titipan, Bunda Besti, titipannya Allah. Iya ko de' natolle pakettai, abbereangngi. Baca saya ngaji. Ayo, Bu. Suami itu adalah, iya ko de' natolle pakettai. Assidekkangngi. Assidekkangngi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Dari situlah karena kesedihannya baginda Rasulullah, makanya Allah panggil Jibril. "Jibril, panggil kekasihku Muhammad, bawangnga lo mai. Melo kasi runtu. Engka ole-ole melo walengngi," naseng Puang Allah Ta'ala. Turun Jibril, panggil Nabi kita Muhammad. "Muhammad, ya Jibril, nobbiko Puang Allah Ta'ala. Semapa nangka je, accio bawanna ko je." Jalan ceritana mi ero. Sebelum diberangkatkan baginda Rasulullah, dibelah dadanya beliau. Apa hikmahnya? Sebelum ipigau isiddie sewa-sewa, maka musti harus ipakanjaki wi niae. Melo itama ramalang, musti pakanjaki wi atie. Iya. Iyaro ko engka pura tewa sisala-sala mabbali bola, tabe he. Mulai malam ini, lo memang nami lao dampeng. Iya. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iyaro uleng ramalang, Bunda Besti, uleng mapaccing. Jangan sampai tabawai carepata tama okko uleng ramalang. Maksudnya apa? Iya ko engka pura tewa sisala-sala okko pajalelewe, mulai malam ini, leppa memang naki okko bolana, katto memang ni bolana. Minta maaf ke dia. De', Ibu. Pak Besti. Niga engka bombe'na okkoe? Akkami mani jarinna. Oh, alhamdulillah, de' to aga. Jangan sampai kita kotori bulan Ramadan yang suci itu. Dengan apa? Memutuskan tali silaturahmi. Iya. Mabbali bola ki di nangka to sipoji. Bersihkan mulai malam ini, Bunda, untuk menyambut bulan suci Ramadan. Itu hikmahnya. Ipajokkani Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aja nani bahasi apa yang beliau lihat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Malampe ladai. Dari Masjidil Aqsa menreni Nabitta ko Sidratul Muntaha melalui langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Aja nani bahas, Dek. Ya. Dibahas sih. Langit pertama bertemu dengan Nabi A. Nabi A. Pada yako matinro maneng di ibu monri. Oh, Ibu. Matinroki. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam alaihi. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam bersama dengan Nabi Yahya. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yu. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa sih. Nabi Idris. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Nabi Harun alaihi. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Mu. Di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Isa sih. Ibrahim alaihi. Menreni Nabitta sibawa malaikat Jibril. Iya. Mompo pakkutanae. Magi jero nakua lessinna ero Nabitta ro. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa menre ko Sidratul Muntaha. Padahal luar biasa perjalanan waktu ini, Pak. Woi, langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ternyata yang berjalan itu, Pak, bersama dengan baginda Rasulullah adalah cahaya. Baginda Rasulullah nurun, nurun fauqa nurin. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nurun fauqa nurin. Baginda Rasulullah itu cahaya di atas cahaya. Yang kedua, cahaya yang berjalan itu adalah Jibril alaihissalam. Iya. Makanya ada yang dinamakan salawat, salawat, salawat Jibril. Ya, naonna tu salawat Jibril. Barang siapa yang membaca salawat Jibril di pagi hari, pura massempajang subuh, tudang-tudangi cinampa, to massalawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Akkatellu mua. Meninggal hari itu, insya Allah dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Barang siapa yang membaca salawat Jibril, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Siapa yang membaca itu di waktu maghrib, pura massempajang mangaribi nabaca, napakkuling-kuling akkatellu mua, meninggal pada malam itu, insya Allah dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe bunda, aja kita lupaiwi, ya ko tu pura massempajang subuh, ya ko tu pura massempajang mangaribi. Dua tempat ini, insya Allah, ya ko tu massalawat Jibril akan dijamin oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, kendaraan yang dipakai oleh baginda Rasulullah bersama dengan Jibril itu adalah burak, itu adalah cahaya. Ada dalam surah Jum'ah. Iya. Tuli nabaca Pu Imang ya ko wenni Juma'i. Iya. Makanya karena tiga cahaya yang berjalan ini, cahaya di atas cahaya, kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar sampai. Makanya baginda Rasulullah tidak susah untuk sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Tette 10 ni. Cedde bingung ji? Oh iya. Tabe. Wettunna okko langit ketujuh menre Nabitta ko Sidratul Muntaha. Tapi tidak langsung ke Sidratul Muntaha. Leppangi okko Baital Makmur, onroanna malaikae. Onroanna malaikae mattawafa, makkedai malaikat Jibril, "Muhammad, idi na menre, appanna-appanna iya menre Muhammad, saya hancur bertemu dengan Allah." Menreni Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Ri wettunna meloni siruntu Puang Allah Ta'ala, engka tu barasalanna Nabitta. Aga barasalanna Nabitta? Hei. Oh. Mabbarasallangi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Attahiyatul. Tabe, Pak. Attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lil. Iyaro barasalanna Nabitta tu nasiruntu Puang Allah Ta'ala. Najawabi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Karena Nabi tidak ingin cuman dia saja yang diselamatkan oleh Allah, makkedai Nabitta najawab sipole makkeda, "Eh Puang," artinya ini makkedai Puang, aja na naiya bawang, tapi "Assalamu alaina," keselamatan bagiku, "wa ala ibadillahi salihin," dan untuk orang-orang yang saleh, kata baginda Rasulullah. Siapa yang dimaksud oleh beliau? Idi maneng na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe Pak e, Ibu, iya ko to mattahiyya Bunda tabe, agguruangngi, Dek. Iya ko to mattahiyya aja lalo kita pasisumpung-sumpungi lo. Pada ko nalelluki bokka mamang. Pangka toji to massempajang, Pak, Masya Allah. Attahiyatul barakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tabe, tabe. Engkai adanna Nabitta sibawa adanna Puang Allah Ta'ala, oke. Attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Onroki cinampa naseng gurutta pattasawufue. Nappai sambung, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Nappasi isambung, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nappaki to massalawa. Mompo sipakkutanai, "Ustaz, magero ko to mattahiyya?" Asennami Nabi Ibrahim ilalang ko tahiyya e. Mapetania Nabi Adam. Mapetania Nabi Musa. Kenapa bukan Nabi Harun? Kenapa bukan Nabi Isa? Mapa nasennami Nabi Ibrahim engka? Pak. De' nengka takkutanangi? Oh. Matinroki. Magero sennami Nabi Ibrahim ko tahiyya e. Nasaba ri wettunna lisuni Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, leppangi okko langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim. Makkedai Nabi Ibrahim, "Eh, Mama, pole naka siruntu Puang Allah Ta'ala, nasaba pole ni assapoe." Agamo. Magasi. Aga moji nalekko ole-ole nasengangka je sampajang nalengngae 50 wettunna. Makkedai Nabi Ibrahim, "Cocokni silessureng." Millau tulung, iya ko massampajangi ummata ya Muhammad, millau tulung anna illau doangang ilalang sempajanna. Makkedai Nabitta, "Insyaallah. Tapi ingat ya Muhammad, janji saya kepada umatmu, iyaro tuli millau doangakka ilalang sempajanna, seperdua ibadahku," kata Nabi Ibrahim, "saya akan sedekahkan nanti di yaumil qiyamah kepada mereka umatmu yang selalu mendoakanku dalam salatnya." Makanya tuli teppui. Apa? Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Siapa yang selalu membaca ini dalam salatnya, majjanciwi Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, seperdua ibadahku saya akan sedekahkan kepada umatmu itu nanti di yaumil qiyamah." Natajeng manennaki Nabi Ibrahim alaihissalam. Amin ya rabbal. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya. Masih panjang penjelasannya Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi karena waktu yang membatasi kita. Iya. Aja nakapa ku makkutana maka ditambahi piga tau, Dek. Yang jelas melo nappaja. Iya, cakkarudu maneng ita kasi. Iya, itu kasi bunda-bunda monri, Pak, tamatekko maneng tu, Pak. Iya tu makkunrai, Pak, apa mulai moto tu makkunrai, Pak, majjama, iya pa napaja majjama ko matinro, betul? Pakkolingeng ki, Pak, pakkolingeng ki, Pak. Iya tu kasi makkunrai, Pak, apa mulai moto tu, Pak, majjamai, iya pa napaja majjama ko matinroi. Betul? Biasa lalo matinroi jama mopi. Itu kan, Pak. Makanya tabe, Pak, tasayang-sayang ibu e, Pak, tasayang-sayangi. Iya tu makkunrai, Pak, namu de gaga du yalengi ko sayang moi, betul? Aja jole, aja jole, aja jole. Oh, ko ulangi jo pakkutanake. Oh, Pak. Iya tu makkunrai, Pak, namu de gaga du yalengi ko sayang-sayang moi. Betul? Oh. De, Pak. Tasayangi talettoi dui. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Intinya tabe, peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa salat, sempajang intinya. Iya. Jangan sampai setelah kita Isra Mi'raj, weh, tambah menurun kualitas sempajangnya. Iya. Yang kita harapkan, puraki mammiraja, to melo tama Ramalang, Kualitas sholat kita luar biasa, kuantitas sholat kita juga sangat luar biasa. Makanya mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala acarata iwenniwe. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, malam ini kami berkumpul bermajelis, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, jadikanlah majelis kami ini adalah majelis yang Engkau rahmati, yang Engkau ridha, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing selalu hati kami, ya Allah, untuk selalu taat beribadah kepadamu, ya Rabb. Bimbing hati kami, ya Allah, untuk selalu memperbaiki kualitas ibadah kami kepadamu, ya Rabb. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.